Arjiding Recruitment pini nali tumapan laso video along Voreng Avarsai APUTHAK si nangthan pachini ponikpo. Kopia Voreng Avarsai ma kon ana post a vacancies sidoma lapen ke apply ning ji koson ma laso details labang ke kai kiason laso video long si thekpon long ekpo. Kecengsi kardom kado kawe karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame lapen nali tum laso YouTube channel long jong sin angka hamri milang pulte ke jingon penali tum subscribe ikon lapen videos tame liking sin nali tum pigon. Tanya non patiak pen kopia Voreng Avarsai ma kon ana post a vacancy sidoma ke apply ning ji koson ma last date command tuma laso alam clerk dak laso video long chethan polonang lapen lang polonang. Tanya non patiak pen chethan polonang SBI cleared Voreng Avarsai APUTHAK State Bank of India mat SBI hin pestameda official employment notification mat Voreng Avarsai dak kapik lang pondo. Asik apus labang ke kadu kawipen 5,180 junior associate customer support lapen sales a vacancies dak ke pipondo. Lasi Ning Kehang abang fitum nali tumjong si jogdun igji pulutang te online si nali tum ApplyDun nang po. Lapen jogje aprang nali tum eson sonia details ladak pen kachini nang ji lata kenang sodlo. Tang de non patiek pen dak details lang polo nang. Lapen name of post labang kenali tum technology junior associate customer support lapen sales a post lo. Lapen name of organization labang kedak State Bank of India mate SBI hin pen lo. Lapen name number of post labang ke 5,180 an dak a post ki pipondo. Lason datak labang so 5,180 a post pen North Eastern State upon ki pipon kaduka we pen dak 270 a post an kithak pondo lo. Lason dada nalitum tek tulong ji Assam State upon stami 145 an kipipon dolo kithak pom lapen Arunachal Pradesh upon stami 20 lapen Manipur upon dak 16 an lapen lason dada Meghalaya upon stami dak 32 Mizoram upon langdaw lo pute 13 Nagaland upon dak langdaw lo pute 20 lapen lason dada Tripura upon 22 an kipipon dolo. Nasi langdam lo pula da Assam State along si kithak pon ki ong lo 145 andak Assam State mate lalo Assam State fanda kipipon do. Nasi la 145 ang bong nali tumjong si jogdon example da prabjin pen nali tum jogdon angpo. Lapen exam centers kapado ponji labang ke nali tum technology Dibrugarh, Guwahati, Jorhat, Silchar lapen Tezpur along sidak pado ponipo. Lapen mode of application mate ka ApplyDun baki jogdun nang zila bangki online si nalitum jogdun nang ekpo pay scale puthak lang namlo pulte nalitum dak level anta dak tokpon lablo nalitum dak thekpon long ekpo 24,050 rupees spend nalitum dak green pay dotulang 1,340 an lapen ason tata dak level 3 ano te 28,070 lason tak dag lason kitok pon tu ikolo na litum dag salary puthak bang lang pon ikon advertisement number na litum ladak thek pon longji la advertisement number lang pon la pen help desk in case of any problem in filling up the form payment of fee intimation charges receive and admission call letters queries may be made to telephone number asana litum kopine jong se ke form ka fill up hot ba online ke apply hot payment TP hot lapen kapre ka sonali tum kupini ka siksak ba ki sung do pulte ka chinne do pulte dak ke pipon telephone number lo nali tum call lang po ki call lang ji apor la bang kenali tum 11 am pen 5 pm an si la so dak nali tum call do nang po lapen nali tum ladak labangso website long dampen stamin nalitum kirab bang labang ke nalitum chingki pon ikmilo koson si apply ning jima laben kopini error doko kolte nalitum call ikmilo candidates are advised not to forget to mention recruitment of junior associate at 2025 in subject of the mail jong se nalitum jong si kopini error do pulte nalitum email along jong si contact exi pulte labang ke nalitum togdun wek nang pola sohor mo bangke lapen eligibility criteria of junior matela eligibility criteria puthak dak lang dam nang age limit la bangke la son lo 20 years span
28 arta atum si jogdon long chodi mate 28 pen akiong atum edak jogdon long le lapen must have been born not earlier than 02/04/1997 pen aprang chet ke hang ke thek tum labang ke jogdon long le lo lapen 01/04/2025 lason se date of birth do pulte laso la 04 achiklo ba 2025 aning kanjong se amhang ke thek bang do pulte lapen aprang le amhang thek lo pulte lata alang litum jogdun long le lo lapen da category wise labang ke naletum age relation da ke pipondo SC ST atum 5 years OBC atum 3 years PWD unreserved 10 years lapen PWD OBC atum 13 PWD ST SC atum 15 years an da ke pipon dolo education qualification mate kachar lengdeng kenangji la bangke graduation bangke unang po graduation da complete nangji pusi da ke tokpon lapen final years candidate atum stame jogdon long lo da ke tokpon ateng pulo tangte those who are in the final year semester of their graduation may also apply mate nale tumjong sinon la graduation final year complete po ba togdon ig elo polte lason a candidate atum stame la so Voreng Avarsai panke jogdon long iglo lapen local language proficiency la bangke nane tum local language teknang po asam long polte SMS la teknang ji ki tok kelang speaking lapen kabuji understanding la hai donang ji lapen application fee aputhak lang dam lo pulo tangte you are atum 750 OBC EWS candidate atum 750 SC lapen ST a candidate atum sikai sita pinang ne lason da PWD a candidate atum stame sikai sita pinang ne lapen hala UR lapen OBC EWS a candidate atum jong si payment PG pulotang te alang itum la bangke payment method la bangke debit card credit card net banking lapen UPI la pen si payment nangji lapen how to apply for SBI Recruitment pulotang te koson si apply zima pulotang te ladak details ki tok pondolo nalitum thek ponlongji lahini website dak kipi pondo lahini website long penali tum jogdun ikme mate apply ikme lo lapen la so website long nane tum dampen online application form pulong exi hodak apen kicheng sinali tum personal details education details lai bang ke fill up nang po photo passport size signature lai upload nang po application fee payment nang po jong sinali tum category jong si you are mat unreserved lapen kapre OBC lai pulte nane tum pinang po lapen la payment period pe na fee labangso application form bang ke la ke nale tum print out dat nang po lapen important dates tame lang po lo nang dak 6 August pe se cheng pon lo online application last date 26 August 2025 se last date lo date of preliminary examination la bang ke dak September chiklo se padopon po main examination la bang ke November 2025 an se padopon ikpo so article long lang lo pulte nale tum the application forms tame dakpen long pon exi advertisement details tame long don exi SBI cleared guidebooks tame nale tum dakpen long don ikpo apen selection process la bang nale tum thelong ji the selection process of SBI cleared recruitment will be consist of online test এটা podapon po preliminary lapen main exam la hai bang ke lapen page 1 dak preliminary exam syllabus san dak pipon lo kan ana marks dak ke bang jima English language nirmar lahai lo lapen page 2 main exam lahai ta dak ke tok pon doi golo na letum labang so a website long wang pen stamina letum dak pen details labang ke lang pon iktame lapen final selection copy pima son ta dak pen an ke tok pon do la sila so video na letum share pon iko karbeng lo rasta me play na lapen pachinik na lapen ning hang atum jog don iko lapen la so Voreng Avarsai apply link nili comment box along nili hodak link bang pin ikdalo nali tum ada berpen nali tum jogdon ikme lapen apply ikme nasi pinia video long bang kenan ki wan pil la kel ancholo nasi domi thagmi kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel long kilang ara do ana fans tame nilin pen kardom